Radio 1, musique, info et vous sur le www.r1.mu. Depuis l'année dernière, nous n'avons pas de problème. Avant, ça m'a tiré un problème. Depuis l'année dernière, j'ai une refaire Suez. Depuis ça, tout bloqué. Tout une ordre. Qu'est-ce un coup. Est-ce qu'on m'a bien fait? Vous voulez que moi bien faire là? Tout venu guetter aller ça. Pas eux qui restent ça. Si eux tirent ça, tu peux une solution. Pas eux qui peuvent dormir là. Nous qui pouvons dormir, vous trouvez? Une place où on peut dormir là, vous trouvez qu'ils mettent toutes les choses. Comment vous dormez? Réveillez le temps que tout ça dehors, comme ça là, vous assisez. Mais écoute, une situation catastrophique qui donne passe dans mon carreau, mon pied inondé. Mais tout planté est affecté, ça a gros la pluie qui gagne depuis ce matin là. Il y a beaucoup affecté tout le planté, mais prenant aussi des prix, exactement, prenant une marée aussi des prix dans tous les légumes, pomme d'amour, n'importe quel légume, parce qu'il y a tout de carreau, et gros la pluie, mais beaucoup, 80% fait affecté là. Consommateur pour vous payer les frais automatiquement. Après ça, là, vous devez des trois pieds finis noyés, finis inondés, des lots rasselés, il y en a tombé, mais vous allez refaire. Vous pouvez flotter, vous avez la plante, vous pouvez planter, mais là, ici, par contre, si la pluie est passée, il pourrait prendre pour aller. Radio 1 sur le www.r1.mu.